de este juego que se llama slime.io. Está cargando. Lo malo es que siempre te saca un chorro de anuncios. Apenas inicie te va a poner un anuncio. Bueno, ya no. Es que siempre te meten muchos anuncios. Primero que nada, hay que agarrar y correr de todos porque los pueden ser más grandes que nosotros y matarlos. Mira cómo ese tipo me está persiguiendo. Den el cambio. Y bueno, si quieren algo de estando guys, ustedes me dicen como campers para poder comernos a los caritos. Ya venga, poner una buena vez. Ay, este tipo es más grande que nosotros, chicos. Miren aquí. Ya volvimos, ya somos nosotros los que tienen la corona. Ay, ahora es ese tipo, ay. Qué rápido nos ganan. No, porque eso decía it me, que fuera de contexto. Ahora somos los más grandes nosotros. Somos los ganadores y bueno, ahora vamos a salir para otro juego. Y bueno chicos, ahora estamos en playtime chapter 2. En sección 2. This way. Keep going.
through the fence. This Nos caímos. Es muy difícil esta parte. Sí, levántate. Muchas preguntas siempre son reales. Y nos caímos. Y cayó esta, tampoco hay como vernos, arrancamos y cogemos. Sí, cállate. Ya volvimos. Listen, I'm going to need you to trust me.